Azul fell-awen. Awal-nneɣ ass-a ad t-id-nawi ɣef lsiɣu, neɣ win umi qqaren s tefransist le monoxyde de carbone. D yiwen n lgaz yuɛren nezzeh, ur t-nettwali, ur yesɛi tafenda, tariḥt, yettili deg uxxam, i t-id-yessufuɣen d l'échauffe-plat, afurnu, neɣ takuzit n lgaz. Aneggaru-ya xfif am unezwu, ɣef waya s sshala ikeččem ɣer turin, yettaṭṭaf amkan n l'oxygène deg idammen. Ilem tafrayt 1 ɣef 100 n monoxyde de carbone deg unezwu yettnuɣu deg ssaɛa, 1 ɣef 100 yettnuɣu deg 15 n dqiqa, ma yella d 10 ɣef 100 yettnuɣu srid. Asnuffes n lsiɣu igellu-d s usraɛ d uddewwax, rrwaḥ deg-sent, yessawaḍ daɣen alamma d lmut. Ɣef waya, ilaq ad nesseḥbiber ɣef yiman-nneɣ s uḍfar n yiwellihen-a. Deg tazwara, ur nessexdam ara l'échauffe-plat d tkuzinin ur yesɛin ara itiyyuten i usufeɣ n lsiɣu ɣer berra. Tis snat, deg tegrest nreggel akk imukan i s-id-ikeččem unezwu. Nutni ladɣa sɛan azal d ameqqran deg usufeɣ d usekcem n ubeḥri, ihi yessefk ad asen-nekkes ireggalen-nni i s-nexdem akken, akken ad d-ikcem unezwu s axxam. Yessefk daɣen ad nessefqed u nseggem lixṣaṣ n wallalen yellan deg uxxam, am lgrup n trisiti, takuzint n lgaz, afurnu, imi d wigi i d imezwura i d-yettaken lsiɣu. Mebla ma nettu ad neldi tiggura d ṭṭiqan axi 10 n ddqayeq deg wass akken ad ibbuḥru uxxam. Ɣer taggara, am yal tikkelt, ma yella tḥussem s kra n umihi, danger, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun n usellek 14 neɣ uṭṭun aḥcici 1021. Iɣallen n usellek, yal ass yid-wen, talwit-nwen d asgunfu-nneɣ.